Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog Hmoob Stockton New Year. Cov hluas ntawm no lawv tuaj muag lawv tej duab, tej postcard. Cov ntxhais ntawm no mus rheev cev los txog qhov no tab tom noj su na. Nej muag dab tsi os cov kwv? Nej muag dab tsi os? Ua li ntawd los? Nej lub hom phiaj yog dab tsi os? Zoo tau na, koj hu li cas? Kaum Yeej Xyooj, es koj ne? Zoo siab tau ntsib neb na, rau rau siab pab cov hluas na, qhov no ib lub hom phiaj zoo rau neb kawg nkaus li os. Kuv zoo siab kuv pom tej hluas zoo li neb ho tuaj pab cov hluas kom muaj lub hom phiaj mus college, zoo siab na. Ib tsam kuv tso neb rau hauv YouTube os. Qhia hais tias nej yog cov hluas nyob rau Stockton muaj lub goal pab cov hluas kom mus complete high school ces continue rau college. Zoo siab na. Yim no kuj muaj thiab, cov muaj ib co ntxhais, muaj ib tug Hmoob Amelikas tuaj ntawm no. Nej lub booth no nej muag dab tsi os? Nej muag dab tsi ua? Muag qhob noom xwb los? Puas muaj ib lub hom phiaj dab tsi os? Okay, what is your name? Thank you, April. I'll put you on YouTube tonight, okay? Tseem tshuav ib co nyob rau sab puag tom no thiab. Cov tom no yog muag life insurance na, es kuv coj peb mus cuag. Qhov no yog kev tuav pov hwm txoj sia, yog life insurance na. Es kuv nrog nkawd tham thiab seb nkawd ho muaj dab tsi thiab. Nyob zoo os. Neb hu li cas? Zoo siab na, neb muag life insurance los? Ua li ntawd yog zoo na, es kuv ib tsam kuv yuav tso neb rau YouTube hauv kuv channel na. Qhia neb xov tooj rau hauv no, yog hais tias muaj tej tug saib pom lawv ho xav hu neb los thiaj tau os. Ok, ib tsoom phooj ywg na, nkawd yog ob tug muag life insurance, yog nej leej twg tsis tau muaj life insurance, nkawd twb muab xov tooj tso hauv kuv channel no lawm, ib tsam nej leej twg pom no ces hu nkawd na. Ua tsaug os. Nyob zoo xyoo tshiab.